Блес маҕаһыын тарбахтарыгар талааннаах иистэнэр хоруоҥканнан үлүһүйэр маастардарга аналлаах маҕаһыын буолар. Иис уонна хоруоҥка дьоҥҥо моториканы сайыннарар, ону таһынан эбии дохуот киллэрэргэ көмө буолар. Ыһыахха бэлэмнэнэр түгэҥҥитигэр Блес маҕаһыынтан араас табаардары булуоххут. Айар куккут кыаҕын толору арыйарга Блес маҕаһыын көмөлөһүөҕэ. Party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and boom boom. Эбэлэрдэ эһэлэрдэ ыллан туойан биэрдибит, эн сулускун күрэһигэр үҥкүүлэн битийдибит. Оҕолорбут өйөтүлэр, ситтэрбит долгуйдулар, эдэр сааһы эргиттибит, биһиги бииргэ сэннэрбит. Вот, вот, вот дииллэрин курдук биһи моднай буоларыбыт аныгылыыбыт. Party for everybody dance, come on and dance. Come on and dance. Come on and party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and boom boom. Кыргыттардын, уолаттардын ыллан туойан биэрдибит. Эбэлэргит, эһэлэргит хайдахтарый диэтибит. Оҕолорбут астыннылар, сиэттэрбит соһуйдулар. Доҕотторбут өйөнөр биһиги дьоллоохпут. Сэнэрбит лайк, лайк, лайк илэрин курдук биһи моднай буоларыбыт аныгылыыр. Party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and boom boom. Ой, хаттах эрэ наһаа долгуйдум. Ээ, барыта үчүгэй буолуо. Хайдах эрэ быппах иһиэхпин баҕардым. Ой да. Оо, дьүүллүр сүбэ. Кытаатыаххайын! Party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and boom, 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 dance. Эҕэрдэ Сахабыт сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр компания саамай ырыа куттаах уонна музыка доҕуһуоллаах Эн сулускун диэн бырайыагы көрөҕүт. Хайдахтаах курдук биһиги финалистарбыт олох эрчимнээхтик эдэрдии уонна тэтимнээхтик ыллыылларый. Ааҕыма дуу сааспын доҕоччуок, дууһа аан дойдулуу сааһа суох диэн Мин таптыыр поэтым Сабарельге этэн турар. Биһиги кыттааччыларбыт чахчы оннуктар. Оннук. Олох кинилэри хайдах даҕаны бу аҕам хаастаах дьон диэбэккэ, кинилэр дууһаларынан мэлдьи эдэрдэр. Оннук атын ол курдук дьэ бу республикабит араас муннуктартан дьүрүһүтэр, дьиэрэһитэр күүстээх, куоластаах ырыаһыттар, кыттааччылар бу түмүктүүр биэтэккэ бүгүн таҕыстылар. Онно бүгүҥҥү эпииргэ кинилэр республикабыт биллэр, идэтийбит ырыаһыттарын кытталлыахтар, онно бэйэлэрэ биир сөбүлээбит, табыллыбыт ырыаларын биһиэхэ толоруохтара. Сөп. Дьэттэн Сардана, биһиги бу ыйтан ордук бу эн сулускун диэн биэриини сүрдээх үчүгэйдик ыыттыбыт дьон сэргэ көрөөччү. Бу бириэмэҕэ мин олох эйин кытта хакалаһыттаһыахпын дөһөп. Бу бириэмэҕэ республика бары көрөөччүлэрэ биһигини көрө олорор буолуохтаахтар. Наһаа үчүгэй батта. Наһаа үчүгэй. Оттон хадара били хас даҕаны эпиири көрөннөр бу ырыһаттарбытыгар, кыттааччыларбытыгар олуһун диэн ыалдьар киһилээх буолуохтаахтар. Онон киниэхэ эмиэ долгуйа, кэтэһэ, дьэ ким кыайар эбитий диэн күөх экран нөҥүө олорор буолуохтааххыт. Онуоха күнү көрөөччүлэрбит. Бүгүн даҕаны эмиэ дьүүллүүр сүбэ баар. Бүгүн даҕаны көрөөччү эмиэ куоластыыгыт. Эһиги куоласкытынан көрөөччү биһирэбилин хайаан даҕаны иккис кыттааччыбыт иккис миэстэни ылыаҕа. Ону эһи быһаараҕыт. Онон кини ыллыыр эрэ түгэнигэр буолбакка бу сырыыга биэрии былаһын тухары киниэхэ куоластыыгыт. 33. 5 33 нүөмэргэ НВК ньыма хуруйаҕыт уонна сөбүлүүр кыттааччыгытыгар кини нүөмэрин баттыыгыт. Онон өссө төгүл ханатыаххайын кимнээх финалга киирбиттэрий? Дьокуускайга Мария Федорова куоластыыр нүмергит биир. Намын хаар түһэр. Ирина Неустроева куоластыыр нүмергит икки. Николай Макаров, куоластыыр нүмергит үс. Пелагея Семенова, куоластыыр нүмергит түөрт. Уйаҕас Дьүрүскэ Түлбэри киирэри долгутар. Анна Обоюкина, куоластыыр нүмергит биэс. Степан Копырин, куоластыыр нүмергит алта. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл санаттыбыт, дьэ кыттааччыларбытын, финалистарбытын, кинилэр алтыалар уонна кинилэр нүөмэрдэрин өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт. Ол гынан баран билигин куоластаан барымаҥ, биһиги анаан-минээн биллэриэхпит доҕоттор. Ол кэмҥэ дьэ куоластыкытын саҕалаарыҥ сөп да. Оттон биллэн турар, биһиги биэриибит саҕаланыан эрэннинэ дьүүллүүр сүбэни үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Ол курдук музыкальнай критик, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ биһиги көрөөччүлэрбит даҕаны, кыттааччыларбыт даҕаны олус кэтэһэр киһилэрэ Владимир Петрович Индигирский. Баттан бүгүн биһиэхэ дьүүллүүр сүбэҕэ эмиэ оттон киниттэн итэҕэһэ суох биллэр артыыс кэллэ. Ол курдук биһиги ийэлэрбит, биһиги эбэлэрбит, биһи аҕаларбыт, биһиги эһэлэрбит бары таптыыр ырыаһыттара кэллэ. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Олоҥхо тыйаатырын артыыһа Александр Дьячковскай ырыа саарын. Уонна биһиги бырайыакпыт солбуллубат бу дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ, Саха эстрадатын примадонната, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, артыыһа Сахая. Оттон биһиги кинини хороҕор Владлена Павловна диэн ааттыыбыт. Владлена Бурнашова Сахая. Сәбдьэ дьүүллүүр сүбэбит бэрэссэдээтэлэ. Дьэ, биһиги наһаа чутуттан Сардаана билиһиннэрдибит дьи. Аха, онуттан дьэ хотуру кэминэн дьэ хагалыыбыт эбилин олох бары бэлэм олорор булуктаахтар дьи. Дьэ, дьүүллүүр сүбэ да бэлэм, көрөөччүлэрбит да бэлэмнэр. Бэлэмҥит да күндү көрөөччүлэр. Дьэ, манна олох наһаа үчүгэй бырааһынньыктааҕы настроение доҕоттор. Студиябыт иһигэр дьиҥнээх чахчы сандал саас кэлбитин курдук. Аты күндү көрөөччүлэрбит эһэми биһигини кытта биир студияҕа олорор курдук сананаҥҥыт наһаа үчүгэйдик биэрибитин саҕалыаххайыҥ. Биһиги бүгүҥҥү күрэхпит бастакы кыттааччыта Уйгу сирэ Уус Алдан Суотту нэһилиэгиттэн Мария Дмитриевна Федорова. Кини саха эстрадатын күүстээх куоластаах биир артыыһын кытта ыллыаҕа. Ол курдук Кирилл Матвеевтыын «Доҕорум, давай күөх сырдаргын» диэн ырыаны биһиэхэ бүгүн толоруохтара. Семен Данилов тыллара, Аркадий Алексеев дьүрүлэ. Байааҥҥа доҕуһуоллуур Александр Прокопьевич Харитонов. Онон көрсүөҕүҥ. Доҕорум дабай күөх сыырдар. Эн кэрэ куоласкар холуубун Хараҕа кырда киэһэлэр Аллаҥа сулустар ойоноллор Эйигин, эйигин кинилэр Этэргэ кэпсиргэ дылылар. Доҕорум, давай күөх сыырдаргын, Мыраҥа көрүскүн тахсытын, Эн өрүннүтүк сырдыгын, Эн ол иһин таптыыбын. Араҥа кэрэ киэлэр, Аллаҥа сулустар ойдоллор эйигин, эйигин кинилэр этэргэ сиргэ дылылар. Араҥа кэрэ киэлэр, Аллаҥа сулустар ойдоллор эйигин, эйигин кинилэр этэргэ кэпсиргэ дылылар. Этэргэ кэпсиргэ дылылар. Олус үчүгэй. Биһиги бастакы кыттааччыбыт Мария Дмитриевна Федорова 87 аастаах Уус Алдан улууһа. Кини эстрадабыт чаҕылхай сулуһа, талааннаах ырыаһыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна Кирилл Матвеев кытта «Доҕоруом давай күөх сыыдаргын» диэн ырыаны ыллаата. Чээрэ, дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит, оттон саҥа дьүүллүүр сүбэбитин тылын өһүн истиэхпитин наһаа баҕарабыт. Онон дьэ ырыа саарыҥҥа биэриэххэ баһаалыста. Онтон убастабыллаах Мария Дмитриевна эн бэйэн көлүөнэн этэргэ ылы ырыатын ыллыыр буолуохтааххын Аркадий Алексеев ырыатын хас юбилей аайы, хас сыбаайба аайы онуттан мин кыра эрдэхпиттэн наар этэргэ быыс аһылына даҕаны байааннаах хор наар итинтэн хаҕаланар этэ ити ырыа. Онуттан бу Кирилл Матвеев кытта ылластыгыт, онон Кирилл куолас бөҕө биллэн туран, онуттан дьиэрэтии бөҕө. Аха, арый да тональнаһын, арый да кыайбатыгыт ту хайа үйден эйиэхэ намыһах курдукчи Мария Дмитриевна хайда эрэ. Бастакытыгар хайда эрэ куплет арый да иһиллибэт курдук, онтон припевка кэлэн иһиллэн кэллэр, хайдах эрэ. Ону ону долгуйдум быһалаах. Ол да буоллар дьон туох чекхэби орто кээмэй диэхпин баҕарабын. Баһыыба. Бит иһиги дьүүлүүр сүбэбит хаҥа жюритин кытта билсистибит диэххэ наада. Орто тугунан диэтиҥ? Орто кээмэй диэн. Орто кээмэй диэн тыллааҕа бүссү эпчэрэ. Оттон дьоҥҥо эргэҕэ эн миэхэ сулускун эбэтэр эн миэхэ сулус буолбатах эбиккин диэн өйдөнөн хаалбыт Владимир Петрович иннэ туох диирий баһаалыста. Мин Мария Дмитриевна көрөммүн билбэтим дии. Туохаттаа үчүгэй интеллигенция тетята таҕыста диэтим. Наһаа биллэр ырыаны Аркадий Алексеев биһи таптыыр ырыабытын толордугут. Настроение баар. Ол эрэн мин санаабар музыкаҕытын тутуспатыгыт, соччото суох толору дии санаатым. Инник дии саныыбын. Хайа оттон эти аҥардас кырдьык тас көссүүтэ да бэрчээккэлээх турара да хайдах Просто интеллигенция. Наһаа үчүгэй даама хэп. Уонна көрүн бу таҥастарын оннооҕор иккиэн майгыннаһар оҕус өҥнөөҕү кэппиттэр. Уонна оттон бэйэ-бэйэлэрин кытта ылдаһа туранна контактаһаллар көссөллөр игин дии Владимир Петрович. Олох супер. Супер. Ол гынан баран, Ол эрэн музыкадан тутуспатылар. Музыканы А дуэта дуэта не было. Дуэт суох. Чаттон кылгас бириэмэҕэ эмиэ баҕар кырдьык репетицияҕа баҕар кыратык Оннук быһыылаах, оннук быһыылаах. Сөп Владлена Павловна, пожалуйста. Күөх экраны көрөр биһиги сахалыы ырыаны-тойугу сэҥээрэр күндү көрөөччүлэрбитигэр барҕа махтал бу чааска биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар. Онтон биһиги Мария Дмитриевнабыт Орто Индиан ВОХФ кини была Эн сулускун диэн проекпытыгар самай улахан сулуспут. Самай ытык ытыктыыр киһибит. Аһуун кирти хаастааҕыны бүгүн олох эдэргэр түһэн хаалбыккыттан наһаа олох долгуйдум, наһаа дьоллоннум уонна үөрдүм. Уонна бу Кирилл Матвеевы талан ылбыккар эмиэ. Аха, ураты үчүгэй иккиэн куоластааххыт, наһаа бассаҕыт. Ол гынан баран бу бириэмэбит ыгым баайы буолан кыратык оттон репетицияҥын аҕыйах оттон буоларынан сибээстээн кыратык оттон түҥ-таҥ түһүү баар этэ гынан баран наһаа үчүгэй. Мин наһаа сөбүлээтим. Эн сулускун диибин. Махтал. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһиги Эн сулускун бырайыакпыт оттон финалын саҕалаата Мария Дмитриевна Федорова 17 хаастаах доҕоттор олох наһаа чөдүк арыйда. Онон ытыс дохсун тыаһа уонна дьэ эһигини анта дьэ доҕотторгутугар, аймахтаргытыгар баһаалыста дьэ атаарабыт. Пожалуйста. Аха, сөп. Чere. Билигин биһиги чөтүгэр иккис кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Нам Үөдэйиттэн Ирина Неустроева биэһин икки хаастаах. Сөп кини бүгүн дьэ дуэт бииргэ ыллыыр ырыаһыта биһиги оттон саха ырыатын искусствотын киэн туттуута Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансамблын солиһа Валерий Раменскайдыын дуэттыыллар. Онон дьэ Михаил Тимофеев тылларыгар, Герман Комарков музыкатыгар күһүҥҥү ырыа диэн ырыаны эһиэхэнэн толороллор Ирина Неустроева уонна Валерий Раменский. Ырахтан ыллыыр-ырыабын, ыйдаҥа киэһэ-ытабын, Ытабын, эйигин саныы-саныыбын. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэрэ эн сулускун бырайыак иккис кыттыылааҕа Ирина Неустроева уонна Туймаада ансамбл солиһа Валерий Роменскай буоланнар күһүҥҥү ырыаны толордулар. Оттон бу биллэн турар Герман Комарков музыкатыгар суруллубут ырыа бэйэтэ классика. Наһаа үөрүөн биһистэммит үөрдүбүт, дуоһуйдубут. Оннук. Чэ, онон дьэрэ маннык академическай толорууну куруук сыаналыыр Владимир Петрович Кэбэхаасы бири хаҕалыахта. Махтал. Биһиги Герман Комараков, биһиги таптыыр поэт Михаил Алексеевич Тимофеев тылыгар хайдахта элбэх киһи ырыаны толорбута булуой. Ол иһигэр биһиги Александр Валерьянович музыкальный училище үөрэнэ сылдьан эмиэ ыллыыр этэ ырыаны. Вот. Ону мин наһаа элбэххэ кэтэспитим ырыаттан туох диэхпин сөп. Мин дууһабын итирит иһи толоругут таарыйбата. Биир наар динамиканан ыллаатыгы толордугут. Ырыат кульминацията хайдыыта хуох диэхпин сөп. Онно буоллаҕына икки опернай диэхпин сөп академическай манеранан ыллаатыгыт. Ыллаатыгыт опернай академическай манеранан. Онтон фонограммаҕыт буоллаҕына олох атыннык туойа сылдьар, понимаете? Опернай туох атын аккомпанемент баар буолуохтаах. Сөп тэбэһиэх Герман Комраков арпеджиатата бар буолуохтаах. Онно мин Владимир Петрович утарылаһыахпын сөп. Холобур, ити аан дойду историятыгар ырыатыгар киирдэхэ, холобур, чэ Андрей Бачелли уонна Сара Брайтман Goodbye to say ыллыылар бытта. Сөп. Эмиэ маннык курдук ыллыылар дьэ холобур. Оннук олоннук атыннык ыллыылар кинилэр. Наһаа хойуу баритон куолас, наһаа сопрано. Оттон ол эрэ буолбатах, ол эрэ буолбатах буола. Ол кини баритон, кини сопрано диэн буолбатах буола. Ол иһигэр дигинэн ансамбль диэн бар буолуохта. Секста, терция, консонанс диэн бар буолуохта. И буолана туохут наһаа пустой. Почти октавный унисон курдук ыллаатыгыт. Ол иһин мин сүрэхпин таарыйбата. Мин ханыахпар уонна мин хомойдум. Өссө да. Өссө хомойдум. Баһалста дьэрэ сахаятылла биһиэхэ баһалста. Бүгүн олох хомойор күнэ быһылаах уопсайынан. Онтон мин үөрэр күнүм тоҕо диэтэр миэхэ бу Ирина Ивановна олох атыннык көһүннэ эмиэ. Соһуйдум. Опернайы бу академическай ырыаны эһиги наһаа үчүгдүк бу өр кэмнэргэ эдэр сыдьаҥҥыт үөрэммиккит буолар блин солистка оперы буолуохтаах этэ буоллаа диэбит да уонна болочуй баайтык бу көһүннүгүт Владимирдыын таһымнаах баҕайытык диэхпин наада икки куолас иһилиннэ вокалистар бааллар онно төчүй баҕайы мин Хөбүлээтим. Мин мин хөбүлээтим. Дьүүллүүр сүбэ хөбүлээтэ. Онуоха тот саарын туох аналаах олорорун билиэххэ эрэ баҕалыс. Атын мин тохсуохха хөбүй. Ирина таһыма дьигинэн туоҕа. Ин профессиональный диэхпин баҕарым дьигинэн. Эп дьиэ. Тойдаханы кини урукку кэмҥэ эмиэ хайдара эстрадаҕа эмиэ киирсэ сылдьар курдук өйдүүбүн хайдах эрэ да. Уонна ол гынан кэнники баран хаалбыт курдук өйдүүбүн уонна бэйэтэ тыаһаригэр бэйэтэ клубка үлэлээн, хамнаан уонна бэйэтэ эмиэттэн химби культураҕа тардыһар киһи би тардыһар буолла дьи элбэх конкурска кыттар этэ. Ону биллэн туран барылартан эн Һин куолаһын баар, ону ити Владимир Индигирскэйгэ мин хороҕор сөпсөһүөхпүн баҕарабын, эйиэхтэн элбэх киһи эйэр, элбэҕи кэтэһэбин, холобур мин эйиттэн өссө да. Мин эбитин буоллар өссө тугу эрэ маннык дьиктини мин хайыам этэ эйиттэн соһутар гуну хайыам этэ. Кэтэһиэм этэ, эн куолаһын өссө куйаара хуох улахан эптиэ. Онтукаҕын эн атаан хайабатын туттубатым диэхин баҕарабын. Уонна эйиэхэ үчүгэй баҕаран итэбинэ эйиэхэ сэр олох хомойума хайаама эн иһин биир олох улахан үчүгэй ырыаһыккын диэн мин уруккаттан билэбин. Онон баҕарабын өссө элбэх ситиһиилэри. Сөп. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Онон дьэ, күндү доҕоттор, иккис кыттыылаахпыт биһиэхэ Ирина Неустроева уонна Валерий Руменский наһаа үчүгэйдик күһүҥҥү ырыаны ыллаатылар. Уонаттан күндү көрөөччүлэр билигин кылгас угуйукка барабыт. Ол кэннэ хайаан даҕаны бу студиябытыгар көрсүөхпүт ханна да ыраатыман доҕоттор. Киирэр сиик түһэр, күн өмөр кэмигэр сүтэр сир сиҥнэр, симимдир кэмнэргэ. Эн сулускун бырайыакпыт бүгүн финала түмүктүүр түһүмэҕэ олус долгутуулаах бары олох бу ый устатын тухары хас биирдиибит сөбүлүүр кыттааччылаахпыт онно бары дьэ ыалдьабыт уна сотору кэминэн дьэ СМС куоласка хайаан даҕаны дьэ куоластыырга түһүнэн кэбиһиэхпит бэлэм олорун доҕоттор. Хөп. Отун дьэ үһүс кыттааччыбытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Ол курдук кини эмиэ бэйэтин ырыатынан элбэх дьүүллүүр сүбэни хайҕаппыта, биһирэбилин ылбыта. Ол курдук кини Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, Төхтүр орто оскуолатын география учуутала. 54 саастаах Николай Макаров. Бүгүн Николай Исаевич дуэтынан тэҥҥэ ыллаһыаҕа Сахабыт Республикатын үтүөлээх артыыһа. Саха кылыһахтаах куолаһын аар-саарга аатырдыбыт биһи тапталлаах ырыаһыппыт Алаас кыыһа Варя Аманатовалыын. Роман Атласов тылларыгар Аркадий Алексеев музыкатыгар «Хайа хаһан кэлэҕин?» Күндү көмүс күөрэгэйэ, Бүтэн күнүм уһаата. Хара-хара харахтааҕы, Айаҕаһын кэлэйэ. Тэйэн уһаан хааллаххына, Тэйбэппин билэҕин. Миигин үөрдэн хоспор Мичилийэн киирэҕин. Ой сойоно таптыр дьолбун, Киэҕиннэриэ диэһэйэҕин. Кэпсэрини кэлэппэппин, Кэрэхсэллэх бэйэҕин. Ахтар саныыран Аллаһым, Арая сырдаҕым, Хайгыр хара харахтаҕым, Арыйаҕын кэлэҕин. Сиртэн үүммүт сиибэк киһини сиитэн тупсан эрэриэ. Таба көрөн таалан ыһылар, таптабыта сүрэҕи. Долунуой суохтааҕы, долуйабын күүтэбин. Хайгыр хара харахтааҕы, хайҕаһан кэлиэ. Долгуннуоҕай суохтааҕы, долгуйабын күүтэбин. Хайгыр хара харахтааҕы, хайҕаһан кэлэҕин. Хайҕаһан кэлэҕин. Эн сулускун бырайыак үһүс кыттыылааҕа Николай Макаров уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Аманатова. Сэрэ тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Саарынтан хаҕалыаххайын диэрэ. Дьэрэ. Ырыа Быһырга мен үөрдүм. Аха. Николай Исаевич олох бу ырыаны наһаа үчүгүйдик сыасым курдук тутан. Бу Варяны кытта ыллаатыгыт. Тоҕо Варя бэйэтэ улуу ырыаһыт гынан баран били бэйэтин ырыатын өттөммөккө, холобур бу киһитэ бэйэтин куолаһын эмиэ иһиннэриэхтээх буолла дии. Онно иһилиннэ, бэйэтэ вокал курдук буоран ылла Варя. Оннуттан олох киэргэтэн биэрдэ өссө бу Николаевы. Николайы. Аха, Николаев Николайы. Онньа гынан барыта олох ситиһэн барыта олох үчүгэй буолла. Орун оннугар сулускун диэх баар. Э, наһаа үчүгэй. Олох силигэ ситтэ иэтин да, саарын. Эрэ, онуохаттан Владимир Петрович сонно тута истиэх суохха. Отта мин мантан саҕалыахпын олорор көстүүбүн көрүҥ хайдахтаах очо халлааҥҥа кэмэ суох сулустар. Мин инник бабочкам суоҕа. Дьэ көстүүм да көстүүм. Кини курдук бабочка бабочка. Мин ымсыырдым дим, яканнык бабочка. Ымсыырдым олох. Сирэйгитинэн, хараххытынан, ырыа ис хоһоонун бартын миэхэ көрдөрдүгүт, итиннэрдигит диэн хоруйдум. Музыканы, музыканы кытта биир сибээстээхтик ыллаатыгыт. Вокальный, артистичный дуэт. Астынным, солускун. Дьэ, оттон Владимир Петрович бүгүн олох хаҥас атаҕынан турбут диэн куттаммытым, оннук кубатах эбит. Үчүгэй ырыаны иһиттэҕинэ кини да санаата көнньүөрэр эбит, наһаа үчүгэй. Сөптөрө баһаалтыбыныттан түбүктүүр санааны Сахаайа баһаалса. Николай Исаевич маладьыас, наһаа үчүгдүк көһүннүн, Ото уруккаттан сөбүлүүбүт би Николайы. Ол гынан баран бүгүн тональностьпыт хайда эрэ Варяҕа сөп түбэспэтэ дии саныыбын. Ото бэйэм мнением буолла дии. Хайда эрэ эн кырыһыабай куолаһын ханна баарый диэхпэр дылы да. Кыратык били Николайы таһааран кээстин. Ол гынан баран онтон наһаа үчүгдүк бэйэҕит көһүннүгүт. Хастын даҕаны улахан сыанаҕа атаххын ыллыыр кыахтааххыт дии саныыбын. Наһаа үчүгдүк көстөөҕүт иккиэн. Онон кытаатын. Эн сылыспын диибит. Ол аата, оттон биллэн турар, бу дуэкка оттон сүрүн герой оттон Николай буллаҕа. Николай Макаров ини гынан Варя кинини ыллата хатаан, кини куолаһын иһитиннэрэ хатаата дии. Ол гынан баран иһиттибит, наһаа үчүгэй дуэти иһиттибит оҕоттор. Николай Макаров уонна Варя Аманатова. Чэ, дьэрэ халгыы биһиги ырыалаах тойуктаах долгуммут устуйун айаннатан иһэбит. Онон дьэ билигин үөрэ-көтө төрдүс кыттааччыбытын дьэрэ билиһиннэриэхпит сөп. Онон уопсайа алта киһи кыттар. Хэп, онон оло биир даҕаны нүөмэри көтүтүмэҥ доҕоттор, уна хотуру кэминэн бары куоластыахпыт. Сөп, дьэрэ билигин уопсайынан бу быйылгы эн сулускун бырайыакка Хаҥалас улууһа сүрдээх көхтөөхтүк кытынна уонна өссө финалга таҕыстылар. Билигин холобур Николай Макаров Хаҥалас эбит билигин таххар кыттааччыбыт эмиэ Хаҥалас улууһа. Ол курдук Хаҥалас Малтаанатыттан төрүттээх Нөмүгү олохтооҕо Пелагея Петровна Семенова аҕуһан саастаах. Кини бүгүн дуэттыыр ырыаһыта, саха оператын сулуһа, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анна Дьячковская. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Раиса Крылова. Онон Марфа Куличкина тыллара Валерий Ноев дьүрүлэ. Күөрэгэй. Кыып-кыра, кыра, күөрэгэй, күөрэгэй, күөх оттон, күөх оттон, үс ылан, үс ылан, күөгэйэр, күөгэйэр, үрдүккэ, үрдүккэ, күөрэйэр тахсаны. Дьиэрэй дуу, дьиэрэй дуу, сиэримни сүрэҕи, күөрэй дуу, күөрэй дуу, күөрэгэй чыычааҕы, Күөрэгэйим барахсан. Хайдахтаах курдук үчүгэй ырыаны иһиттибит, бэйэлэрэ олох дьиҥнээх күөрэгэй курдуктар. Ол курдук Пелагея Семенова уонна Российскай Федерация итиэннэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анна Дьячковская. Эрэ саҕалыаххайын биһиги Сахаяттан Дьүүллүүр сүбэ председателиттэн. Анна Васильевна барҕа махтал буолуохтун наһаа үчүгдүк көмөлөстүн биһиги примадоннабытыгар Пелагея Петровнабытыгар наһаа үчүгдүк олох күөрэгэй курдук иһиттибитти. Оны Раиса Николаевнаҕа эмиэ наһаа үчүгэй доҕуһуол, олох мин астынным ахай. Просто үчүгэй Түгэн буолла, эн сулускун, дьи чахчы наһаа чуйдуйат. Сөп дьэрэ, дьүүллүүр сүбэ председателэ хайҕаата, салгыы ырыа саарын туох диир эбитий? Эдьиим Кыраты күүтүҥ эрэ, күүтүҥ, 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 күүтүҥ. Александр Игоревич бар да? Сөп дьэр манна хаҥар эрэ баһаалыста. Дьэ улуу дьоннор тураллар эбиттэр. Дьэ чахчы даҕаны Анна Васильевна оннуттан Раиса Крылова бу доҕуһуоллаах. Оннуттан бу мин опсайынан көрөн бараммын Пелагея Петровна Папа Пелагея. Пелагея, Пелагея, Пелагея Петровна, Пелагея Петровна эдэр бай көрүҥнээх, онтон сөҕөбүн. Усайынан бээтин саһагар киһи маннык сааһа биэрбэт эптиэ. Олох кыахтаах эрчимнээх баҕайы уонна туох да дьигиһийэн олорор куоластаах эптиэ. Онон олох дьиҥнээх далбар хотоҥҥун олох этэргэл ытык киһигин наһаа сүдү ыллаатыгыт бары онон сулускун. Ырыа саарын сөбүлээтэ. Онтон дьэрэ Владимир Петрович санаатын истиэххэ. Мин наһаа долгуйа олоробун, тоҕо диэтэххэ манна үс сулустар тураллар. Анна Васильевна, биһиги убаастыр таптыыр баяниспыт, учуталбыт Раиса Николаевна наһаа чудук оонньоото, көмөлөстө. Уонна биһи Марина Поповабыт көрөҕүт бу Эдигэ Эди Марынаҕа имиджтаах турар батта Пелагея Петровна. А, майгыныы. Мин просто наһаа үчүгэй олох просто мин самый үчүгэй вокальный дуэт диэхпин сөп. Эһи сулускут. Сөп дьонон өссө төгүл махтанабыт. Пелагея Семенова уонна Анна Дьячковская. Баяҥҥа доҕуһалаата Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Раиса Крылова. Ото биһиги биллэн турар бу үтүөлээх артыыстарбытыгар искусство итиэннэ эстрада артыыстарыгар махтанабыт. Бу биһиги бырайыакпытын өйөөҥҥүт бүгүн кытта сылдьаргытыгар. Өссө төгүл ытыс дохсун тыаһа буолуохтун доҕоттор биһиги сулустарбытыгар. Сөп, оттон дьэ билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Хайаан даҕаны эһиги үүттээх чэйгитин кутта охсуохтааххыт уонна тута эмиэ күөх экраныгар кэлэн олорунан кэбиһиэхтээххит. Бэрт кылгас бириэмэнэн биһиги бу эфиргэ хайаан да көрсүөхпүт. Эн сулускун бырайыак бүгүн түмүктүүр түһүмэҕэ финал. Онуттан хайда эрэ эмиэ даҕаны барыта бүтэн эрэриттэн киһи эмиэ хомойор курдук, ан кэлэр нэдиэлэ тугу гынабын диэбит курдук диэн буолара буолуо. Онуттан биир түнэ була үөрүүлээх. Бүгүн дьэ биһи хайаан даҕаны кыайыылааҕы дьэ билиэхпит, илэ харахпытынан көрүөхпүт, эт кулгаахпытынан истиэхпит уонна дьэ биллэн турар ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээн туран сүрүн бирииһи туттарыахпыт доҕотторунан дьэ эн сулустун бырайыага олох көрүүргүтүгэр ыҥырабыт. Сөбдьэр салгыы биһи кыттааччыбыт кинини эһиги эмиэ олус син сөбүлээбиккит, бэл диэтэр эһи кинини СМС куоластааһынынан финалга аһардыбыккыт. Сөп ол курдук Кини Тааттаттан төрүттээх, кини аата Анна Абаюкина. 61 саастаах, Таатта улууһа Чөркөөх, сөп итиэннэ кини бүгүн ыллаһар артыыһа, биһиги үөлээннээхпит саха телевидениетин ыытааччыта, эстрада ырыаһыта уонна Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна эһиэхэ Арыйан! Онон дьэрэ Яков Тысытов тылларыгар Исай Брызгалов дьүрүлүгэр Дойдум дьоно көрсүҥ! Анна Абаюкина уонна Ариян. Элэһиэн сылдьаммын, эһибэтэх күннэрбэр, дойдум дьонун буламмын, дьоллономмун үөрэбин. Инилэрдиин миигин көрсөн, ийэ салгын сиккиэрэ, ойуоттон өҥ хочо, намын хатын сиккиэрэ. Дойдум дьоно дууһа Баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан сохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Эҕэрдэлии сыдьайар истиҥ чугас бэрдэрэ. Илгала сарсырадатын илдьэ кэлбит курдуктар. Чердэх тобой ытыстарын ыга тутан турдахпына. Төрүт боруу угута ити хапар кутулар. Дойдум дьоно дууһа барайга курдук ыалдьыттар. Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа барайга курдук ыалдьыттар. Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Элэһиэн сылдьаммын, эһигэтэх күннэрбэр. Дойдум дьолун буламмын, дьоллономмун үөрэбин. Кинилэрдиин миигин көрсөр, Ийэ салгын сиккиэрэ. Тойотон өҥ-хочо, намын хатын сиксиэрэ. Дойдум дьоно дууһа Баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа Баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа Баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа Баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Анна Абаюкина уонна Ариян дойдум дьоно диэн ырыаны киһи хайдах даҕаны көннөрү туран кыайан истибэт, олох тэбис-тэҥҥэ үҥкүүлэһэ туруоххун баҕараҕын. Наһаа да үчүгдүк ыллаатылар. Онон исэ төгүл ытыс дохсун тыаһа буолуохтун доҕоттор. Наһаа үчүгэй ис хоһоонноох ырыа. Аха, бу дойдугу дьонун кытта куруук билсэ сылдьыҥ диэн, куруук доҕордоһо сылдьын, бары куруук түмсүүлээх буолун ис хоһоонноох наһаа үчүгэй ырыа. Холобур, бу тэлэһийэ сылдьан дойдуҥ киһитин көрүстэххэ олох үөрэ-көтө көрсөн, дорооболоһон, аҕыйах тылы бырахсан кэпсэтэн ааһын диэн наһаа үчүгэй сылаас истиҥ тыллардаах ырыаны иһиттибит. Сөп. Инэйэн тураммыт, баһаалыста, чоттон Владимир Петрович, оттон билин училый тахха олох эстрада, олох в полном смысле слова диэн курдук ырыаны иһиттибитчи. В чистом виде. Вот, оннук. Оттон мин билигин бу астынан олоробун. То диэтэхэ бу тембральный краскаларына сөп түбэһэр бу. Арыйаан наһаа киэргэттэ бу аллара Анна Михайловна куолаһын өссө байытан биэрдэ. Аны буола музыканы кытта биир сибээстээхтэр. Импровизацияны киллэрдилэр наһаа үчүгэй. Уонна буоллаҕына наһаа үчүгэй эстрадный дуэт. Холку, куолас мааны. Эн сулускун, Анна Михайловна. Эһиги Владимир Петрович бүт сүрэҕин олох дьэ ууллардыгыт. Сөп, салгыы ырыа саарын истиэххэ. Кини бары билэбит наһаа үчүгэй тойуксут, кини хахарыатыгар ордук. Оттон дьэрэ эстраданы хайда хыаналыыр эбит истиэххэ. Аттан бу Исай Брызгалов хаамай атырбыт хит ырыата буолар. Мин уруккаттан билэбин. Онно бу Анна Михайловна уонна бу Арыйаан Чүй байдык ахан ыллаатылар. Онуттан бэйэлэрэ тыга сылдьаллар, үөрэ-көтө сылдьаллар, обаяние бөҕө. Онон дьон хаамай артыыска оннук обаяние буолла этэргэ ыллажы. Үөрүү-көтүү киһихан хараазы тиэрдэр, холобур да. Онтон кытык бу Анна Михайловна кырытык дьээбилэҥҥин өссө үчүйдүк таҥаскын өссө тупсарбытын туолар өссө үчүгэй буолуохтаах эбит. Кырдык дьээбилэҥҥин түбэһэн бу эдэр уолу көрөн турангын олох ин араастаан чэ ол туох диэбит курдук ата главное подача аҕат наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Отон ити саарын сөпкө этэҕин биһиги Анна Михайловнабыт наһаа үчүгэй истиҥ мичээрдээх олох эптэ. Артыыс сен кырдык куруук үөрэ сылдьыахтаах буоллаҕа, сырдыгы саҕа сылдьыахтаах. Сөп. Баһаалыста кэрэ Сахаайа. Арыйааны көрбөтөх, истибэтэх ырааппыт эбит. Үтүө киэһэ буоллун. Эйиэхэ барҕа махтал, биһиги бу финалисткабытыгар, биһиги Аннабытыгар кэлэн күүс-көмө буолбуккар, чахчы наһаа үчүгүйдүк көһүннүгүт. Уонна бу бассар баҕайы ырыаны талбыккыт, эстраднай, Кыдьык атын тугу эрэ кэппитэ эбитэ буоллар дьэ Анна Михайловна Аллах Аллах интириэһи буолар Аты күлүмүрдүү дии мин көрдөх. Аты күлүмүрдүүр көрмөн өссө олох маннык буолуо этэ валла Аллахо диэ көрдөх. Айдар ары аһаҕас соҕус эбитэ буоллар. Прическабыт игин атын эбитэ буоллар. Даже мини жуппайын кебите болар Баарына сөбөлүөх Онон наһаа үчүгэй. Ол гынан баран сүрүн толорууларын наһаа үчүгэй. Үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Сэргэ онон Анна Абаюкина Таатта олохтоохторо наһаа үчүгэй талааннаах кыыстаах эбиккит. Кинини кытта биһиги уолбут Мэҥэ уола Арыйаан ылласта доҕоттор. Ытыс дохсун тыаһа. Сэргэттэн бүгүҥҥү биһиги бырайыакпыт, оттон дуэкка бүтэһик кыттааччыларбыт тахсаллар. Ол курдук Степан Копырин, 65 саастаах, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Оны санатабыт кини биология уонна химия учуутала үөрэхтээх эптэ. Билин ото атын эйгэҕэ үлэлиир уонна толох тарбахтаргар талааннаах уус киһи. Мас, маһы диэтэхэ маһы, тимири диэтэхэ тимири ыллатар уус киһи эбит сөптө. Степан Копырин. Кини кытта бүгүн ыллаһар, Биһиги эстрадабыт биир эмиэ ураты куоластаах, суоллаах-иистээх, наһаа үчүгэй талааннаах ырыаһыта Анна Дива. Сөп. Онуоха Анна Дива кини тапталлаах аҕата Сергей Попов суруйбут дьүрүлүгэр ырыаны ыллыыллар. Христофор Горохов тылларыгар Сергей Попов дьүрүлүгэр «Эйиэхэ мин ырыа бэлэхтиэм». Көрсүҥ Степан Копырин уонна Анна Дива. Эйиэхэ мин ырыа бэлэхтиир. сарсыарда Омускун сахалыы этитин Сүүс араас буолай чугдарда Маҥнайгы күммүтүн эргитэн Ол ааспыт сыллардан мичээрдим Күн уурун ыллыгын сэгэтэн Эйиэхэ бэлэхтии дьолбутун кубалыы сырдата инники кэммитин сибэтиим сибэкки ыһыаҕар суулана Эйиэхэ мин ырыа бэлэхтиим эн ааккын үйэҕэ ааттата дьылҕабар иэйиинэн ыалдьыттыым бу сырдык санаабын алҕата. Туран уһанан сарсыарда Омуспун сахалыы этитим Сүүс араас буолай чугдарда Маҥнайгы күммүтүн эргитэн Оласты сыллартан мичээрдим Күн уурун сэгэтэ Күн уурун сэгэтэ Эйиэхэ мин ырыа бэлэхтиэм диэн наһаа үчүгэй иһиттибит. Степан Копырин уонна Анна Дива толорууларыгар. Оттон күндү көрөөччүлэрбит бу эппитим курдук Анна Дива аҕата Сергей Попов суруйбут дьүрүлүгэр ырыаны иһиттибит. Оттон Анна Дива бу муус устар 26 күнүгэр дьэ бу Республика күнүн көрсө эһэгини бэйэтин айар киэһэтигэр ыҥырар. Ол курдук Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ 6 чаастан айар киэһэтигэр бука барыгытын ыҥырар. Сөп дьэрэ ырыаны иһиттибит, наһаа дуеты, онуттан дьэ билигин дьүүллүүр сүбэ санаатын истэбит. Оттон бастаан туран Сахаайа биэриэххэ, Сахаайа олох бу били любимчиккин диэн да, фавориккын олох Анна Диваҕа былдьаттым быһылаах олох. Дьэ олох быдьатан олоробун диин да. Эчи кырыһыабайдарын, икки наһаа сүдүк көһүннүгүт, киһи олох көрөн олорон истэ олоруох курдук ти. Куоласкыт эмиэ наһаа бассаар, бу Сергей Петрович Попов ырыатын ыллаатыгыт, олох лирика, наһаа үчүгэйдэргит, оттон уонна Аннаҕа мин бу бастакы айар дьоро киэһэ киэһэн үрдүк таһымҥа ааһыан диэн билэбин. Онуттан бу Степан Васильевичи ыҥырарым буолуо дии. Иккиэн ыллыргыт буолуо. Онон Кэнсиэрин наһаа киэргэтиэҕэ дии. Үчүгэй баайтык ситиһиилэри баҕарабын. Уонна олох тапталга билинэбин. Махтал, наһаа үчүгэйдэргит. Спасибо. Эрэ ырыа саарын истиэххэйиҥ эрэ биһиги. Бу отон саарын бүгүн дьүүллүүр сүбэ кэлиэ иннинэ биллэн турар биһиги иннинээҕи биэриилэбин эмиэ көрдөҕүн дии. Онон дьэ ханаҕа наһаа эт баһаалыста. Анна Дивана өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бу саҥа булаары турар концергыттан. Наһаа куоластаах, уруккаттан мин билэбин. Аха, оннуттан бу Степан Васильевич олох Басков курдук бэйэтэ. Дьүһүнэ. Олох Николай Басков курдук да? Оттон туох куоласка отой үчүгэй, наһаа бассар. Онуттан олох кыайы туттубут диэх баҕарабын. Аха. Таҥаспыт эмиэ немножко уларытыахтаах дим болу. Тоҕо теккен Арыйдатын биир соҕус өҥнөөх тоннаах буотах. Арыйдатыннык оҕус ити. Мин наар тугу көрөбүн эмиэ хепте. Таҥаһы. Аха, оҕунан баран туохтара ырыалара үчүгэй. Аха, олох үчүгэй. Ону туох да диэбэппин. Оннуттан кыртык артистизм чуть-чуть не хватает. Хеп? Оны кырдык бириэхте долгуйу барда наар долгуйу барда бара турар хеп. Долгуйу бара Долгуйар баа буоллахтар Дьоҥҥо биэриэхтээххит буоллаа. Холбор куоласка үчүгэй баҕайы, ону дьоҥҥо биэриэхтээххит септи главное. Чэ, онно ол да буоллар сулускут. Ото биллэн турар саарын оттон сыанаҕа таҥаһын сабын билэҕит хайдахтаах курдук. Кини курдук кыайан биһи буолбат тоҕо буоллахпыт дии биһи дьоммут. Аха, баһаалыста, Владимир Петрович. Ой, дьэ, конечно, Анна Дива ылбир буоллаҕына хаһан барар качество. Ол иһин Ол иһин Анна Диваны кытыллыырга, конечно, Степан Васильевич хоттордуҥ диэхпин сөп. Дьэрэ быһаар эрэ. Ырыаҕыт бэйэтэ наһаа туох уһун тыыннаах агиннаах, понимаете, целая вокализация. Ол иһин механабар хайдах эрэ туох эрэ тиийбэтэ. Ыһыы толорутуу вокальный конкурс буолла дии. Мин наһаа Степан Васильевич убаастыыбын, той учутал, бэйэм коллегам буолла дии. Ол иһин үчүгэй диибин. Чэ, наһаа үчүгэй. Чэ, онон биһиэхэ Степан Копырин уонна Анна Дива наһаа үчүгэйдик ыллаатылар, дуэттаатылар. Онуттан дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттигит. Председатель Сахая олох фаворита, онон Степан Копырин да кыайан хаалла соһуйуохпут суоҕа. Севчанан чэ күндү көрөөччүлэрбит билигин оттон биһиги эмиэ кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ дьэ өссө интэриэһинэйдэр иннибитигэр күүтэллэр. Ханна да ыраатымаҥ. Кэрэ-кэрэ үрүҥ түҥэми эйигин көрбүтүм Ол кэрэ-кэрэ духа музыкатын Айгыстыта суох мантан саҕаланаллар эбит Аан дойду арыгырар артыктара Манна кэлэн сэмэйдик түмүктэнэллэр Күнүгүрэ дьэ тун угуйуппут көрүө бэдээтигэр бүтэ оҕуста. Уонатан дьэ эн сулускун бырайыакка билигин бастакы түһүмэххэ биһиги кыттааччыларбыт, финалистарбыт бу биһиги биллэр артыыстарбытын, идэтийбит ырыаһыттарбытын кытта тэҥҥэ ыллаатылар, дуэттаатылар. Аны билигин иккис түһүмэххэ кинилэр соло ыллыахтаахтар. Биирдии ырыаларын бу конкурс тухары ыллаабыт ырыаларыттан бэйэлэрэ ордук сөбүлээбит ырыаларын бүгүн өссө ыллаан иһитиннэриэхтэрэ. Онуоха күндү доҕоттор дьэ куоластааһын саҕаланар. Олох төлөпүөҥҥүтүн олох бэлэм тутан олоруҥ. Олох билигин дьэ куоластааһын саҕаланар. Уонна оттон дьэ билигин мин биэскэ диэри ааҕыам, уоҥҥа диэри дуу. Эптэ ол кэнниттэн ролик көстүөҕэ, онтон дьэ куоластаабытынан бараат. Онон дьэ эрэ бэлэмнэнэбит. Биэһэн биэс 33 нүөмэргэ ыытаҕыт. Биэһэн биэс 33 нүөмэргэ НВК диигит. НВК кыратык тэйэ түһэҕит уонна сөбүлүүр кыттааччыгыт нүөмэрин баттыыгыт. Өйдөөтүгүт дии? Сөп, онон дьэрэ биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон! Куоластааһын саҕаланна. Мария Федорова куоластыыр нүмергит биир. Намын хаар түһэр. Ирина Неустроева, куоластыыр нүөмэргит 2. Николай Макаров, куоластыыр нүөмэргит 3. Пелагея Семенова, куоластыыр нүөмэргит 4. Уйаҕас Дьүрүскэ Түлбэри киирэри долгутар. Анна Обоюкина, куоластыыр нүөмэргит 5. Степан Копырин, куоластыыр нүөмэргит 6. Өссө төгүл ханатабыт диэки көрдөрөн аһардыбыт ити нүөмэрдэргэ бука баһаалыста билигин куоластаан уонна Бу эн сулускун бырай бүтүөр диэри куластыгыт доҕоттор биэһэн биэс 33 нүөмэргэ олох биэриибит бүтүөр диэри хасса хуа дьо куоласты ыллаатын даҕаны ыллаан бүттүн даҕаны барытыгар иһин би ол кэмҥэ куоласты туруохтааххыт. Өйдөөтүгүт дии. Сөп дьэ биһиги суола ырыаҕа тиийэн кэллибит. Онуттан күндү күрээччилэрбит Саха народнай суруйааччыта Николай Егорович Мординов Амма Чыгыйа этэн турардаах. Сааһырыахха сөп. Ол биһигиттэн тутулуга суох. Кырдьыахха сатаммат. Ол бэйэттэн тутулуктаах диэн. Биһиги кыттааччыларбыт бары ону тутуһаллар олох. Кинилэр дууһаларынан куруук эдэрдэр. Бастакы кыттааччыбыт Мария Дмитриевна Федорова, 87 саастаах, Уус Алдан улууһа уонна кини өссө наһаа үчүгэйдик ыллыырын сэргэ өссө бэйэтэ ырыа айара баар ээ. Онон бүгүн кини авторскай ырыатын толоруоҕа. Аха, ол курдук биһиги ааппыт бары биир диэн Мария Федорова тыллара уонна дьүрүлэ баяҥҥа доҕуһуоллуур Александр Харитонов. Илгэ төрдө буолары ийэ буорга түспүппүт доллоһонору үөрэри орто буору булбуппут биһи аппыт бары биир эбэдэтэр аттаппыт биһи аппыт бары биир эбэдэтэр аттаппыт Үчүгэтэр үчүгэйин, иһиҥэдэтэр минньигэйин, онтон өссө үчүгэй эбэдэтэр астыгын, биһи аппыт барыбыт, эбэдэтэр атахпыт, биһи аппыт барыбыт, эбэдэтэр атахпыт. Олох кэрэ түгэнин оҕолонун билэбин, үөттээх үтүөйиитин сиэн көтөҕөн үөрэбин, биһи аппыт бары бир, эбэдэтэр аттахпыт, биһи аппыт бары бир, Баччаһаска дылытын биһи ыллан кэллибит, аны салгыа этигит, оҕолорбут эһиги, биһи аппыт бары бир, эбэлэтэр атахпыт, биһи аппыт бары бир, эбэдэтэр атахпыт. Мария Дмитриевна Федорова 87 саастаах Уус Алдан улууһа Баяҥҥа тоҕуһалаата Саха Республикатын култууратын туйгуна Александр Харитонов. Мария Дмитриевна толоруутугар бэйэтин авторскай ырыатын иһиттибит, биһи ааппыт бары биир диэн. Олус үчүгэй. Онон нэгэн тураммыт биһиги Мария Дмитриевна баһаалыста микс зонаҕа ытыс дохсун тыаһынан атаарыаххайын доҕоттор. Бу наһаа үчүгэй. Бу кини сааһыгар маннык куруук ыллыы туойа сылдьыбыт киһи баар ини. Куруук маннык эдэрдэргэ холобур буола сырыт. Ис сүрэхтэн махтанабыт күндү кыттааччыбытыгар. Мария Дмитриевна кыдьык даҕан бу биһиги бырайыакпыт саамай бу аҕам саастаах кыттааччыта буолар онно биһиэхэ тэрийээччилэргэ даҕаны көрөөччүлэргэ кыттааччыларга кини олоххо тапталлаах буоларга кэрэҕэ үтүөҕэ талыһа сылдьарга олус үтүө холобур буолар дии саныыбын. Мария Дмитриевна ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибин эн биһиги бырайыакпытын олуһун диэн киэргэттин уонна биһиги көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньабыт аатыттан эйиэхэ сибэкки дьөрбөтө уонна бу бырайыакка эн сулускун бырайыакка финалист буолбутун туоһулуур грамота диплом Ону таһынан биһиги эйиэхэ Саха көбүөрдэр диэн хампаанньаттан олус үчүгэй көбүөр бэлэхтиибит. Бу көбүөргэ олорон дьэ өссө элбэх ырыаны айыан дии саныыбыт. Уонна тон көрдөрүөххэйин көрдөрдүбүт да көбүөрбүтүн. Аха манна тэлгээн кэбиһиэххэйин, биэрэн кэбиһиэххэйин. Аха. Хөп, Екатерина Николаевна таныйты хайҥараас кыта хэрэйдэхэ. Екатерина Николаевна бу култуура киинин салайааччыта буолар, онно хэрэйдэххэ Мария Дмитриевна кини суотту даҕаны, хоноҕор даҕаны сулуһа буолуохтаахчы. Үтүө күнүнэн биһи бүгүн Суотту нэһилиэгин общественноһын аатыттан ытыктыыр, убаастыыр далбар хотоммутун Мария Дмитриевнаны бу республиканскай эн сулускун күрэххэ чаҕылхайдык кыттыбыккынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги биир дойдулаахпыт Сергей Степанович Борогонскай үйэлэри уҥуордаан кэлбит бэргэн этиитэ киһи аҕыс кырыылаах буолуохтаах, кылыстыы кылбаҥныы оонньуохтаах диэн этиитэ Мария Дмитриевнаҕа олус күүскэ бастар дии саныыбыт. Мария Дмитриевна 52 сыл устата сыанаҕа ыллыыр-туойар, 48 сыл устата түһүлгэ сынньалаҥ киинин иһинэн тэриллибит Илгэ фольклорнай ансаамбыл биир бастыҥ ырыаһыта. Илгэ фольклорнай ансаамбылы республиканскай Россия уонна Кытай Народнай Республикатыгар сүрдээх үчүгэйдик баран кыттан кэлбиттэрэ. Онно биир чаҕылхай солистканнан Мария Дмитриевна буолар. Биһи эйигиннэн киэн туттабыт, эн чахчы сулускун. Үчүгэй. Татьяна Ивановна, бу бырайыак ый быһа буолла дии. Аха, ну хайдах астай, тугу биэрдэ эһиэхэ, бэлэмнэниигит хайдах дьэ араас кыта элбэх киһини түмпүт баһала. Дьэ бу ырыа ымыылаах, хоһоон доҕордоох ытык киһибит Мария Дмитриевна бу эн сулускун диэн бырайыакка кыттар сураҕын истэн олус диэн үөрбүппүт бастатан туран. Онтон бу кини сааһырдым диэн саһан олорбокко, кырыйдым диэн хаппахтаммакка, бу бэлэмнэнэрин тухары бу бырайыакка кыттарын тухары нэдиэлэҕэ иккитэ кэллэ барда суоттуттан бу олохсуйан олорор дэриэбинэтиттэн Аны саастаах киһиэхэ онно суолбут ииспит онно айан сындалҕанын сыралын олох билиммэккэ диэн онтон бу хас биирдии түһүмэҕэр икки авторскай ырыатын ыллаан ааста онтон ыллаатаҕын аайы эдьиийбит өссө эдэрдии эрчимирэн күүһүрэн иһэр Онтон хас биирдии түһүмэҕэр бу кэтэр таҥаһа, бу көстүүмүттэн саҕалаан төбөтүн төрдүттэн атаҕар улуҥар тиийэ олох барытын барытын бэйэтэ тигэн, оҥорон таһаарбытын кэттэ диэн. Талааннаах киһи эргиччи талааннаах диибит. Ол курдук бу кылгас кэм иһигэр бу ыллыыр ырыаларын кини нойосуус үөрэтэн, ыллыырыгар, матыыбыгар таба тайанан, ыллыырыгар диэн сүрдээҕин дьоҕурун уурда, түүннэри-күннэри уутун да умнан туран диэн олох оҕолуу бэринэн туран диэн. Ити кини олоххо ордук тардыһыыта диэн бэлиэтиибит. Дьэ, Татьяна Ивановна, махтал. Дьэ, кидьик даҕаны тыын киниэхини. Кини куоластааһынынан да көрдөххүнэ, кинини бу нэһилиэгэ олус диэн ытыктыырын, убаастыырын көрдөрөр. Кини икки түһүмэх тухары көрөөччүлэр бу куоластааһыннарынан тахсыбыт кыайыылаах буолбута. Онотон үһүс да түһүмэххэ араас кыта эмиэ оннук буолар буолан, онон кытаатын куоластаан. Мария Дмитриевна, эн сулускун! Дьэ курдук, биһиги Мария Дмитриевнаттан холобур эрэ ылыахпытын сөп. Олох чахчы наһаа да үчүгэй бу төрөөбүт дойдутуттан өрүс уҥуор кэлэн кыттара хайдахтаах курдук эппиэтинэс. Оттон Хэбиэскэ оскуола буоллай, наһаа үчүгэй. Хэп. Иккис кыттааччыбыт эмиэ улуустан кэлэ сылдьар кэрэ айылҕалаах уонна үтүөкэн дьонноох Эҥсиэли хочотуттан Нам улууһуттан кэлэ сылдьар Ирина Неустроева. Кини олус ыраас хурустаал куолаһын биһиги көрөөччүлэрбит олуһун диэн сөбүлээбиттэрэ. Уонна оттон кини дьүөгэтэ биһиги бу тоҕус сыллардааҕы хөбүлүүр ырыаһыппыт, сулуспут Ирина Елизарова ырыатын эһиэхэ ыллаан иһитинэриэҕэ. Онон маҥнайгы тапталым диэн ырыаны толорор Ирина Неустроева. Куоластыыргытын умнумаҥ. Кэриэтэ, bir тылы. Ирина Елизарова репертуарыттан маҥнайгы тапталым диэн ырыаны толордо Ирина Неустроева. Нам улууһа. Наһаа үчүгэй. Биллэн турар, таптал, маҥнайгы таптал хаһан да умнуллубат. Наһаа да үчүгэй ырыаны бэлэхтээтиҥ, Ирина Ивановна. Онон чэ, баһаалыста эйигин Антон Микс зонаҕа атаарабыт. Сябытой күндү көрөөччүлэрбит, баһаалыста бу биэрии бүтүөн тухары олох смс куоласкытын ыытаргытын умнумаҥ. Баһаалыста Сардаана миигин кытта сибээскэ таҕыс. Ирина Ивановна, эйигин эҕэрдэлиибит бу финалга тахсыбыккынан. Онно манна кинини эҕэрдэлии, өйүү кэллилэр кэргэнэ, биргэ үлэлиир коллегата уонна аймахтара, оҕолоро. Бу Январь Январьевич кини Алмаза Анабара хас эмит ыйы ыйдаан баран үлэлиир эбит. Бу иннинэ кинини күөх экран нөҥүө кэлэн олорбут буоллаҕына, бүгүн финалга анаан-минээн кинини манна эҕэрдэлии кэлэн турар хэп кэргэнэ эҕэрдэлиибин Ирина Ивановна. Уонна көбүөрбүтүн туттарабыт. Уонна диплом бу финалга тахсыбытын туһунан гитара чэтник тутан тура. Январь Январевич дьэ бу иннинэ телевизорынан көрөн олордоҕун дьэ хайдах эбитий? Бу бырайыакка дьэ илэнэн кэлэн турар. Телевизорга көрөн биһиэттэн долгуйуу бөҕө, ыалдьаһан бөҕө. Уонна бу финалга киирбитинэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны маннык конкурстарга кытта туруон наада. Артыыстар этэллэрин курдук, жюри этэрин курдук, куолаһа дьэ арыллан иһиэхтээх диэн буолбута. Уонна өссө биирдэ эҕэрдэлээн туран бу сэмэй букеппин Вера Васильевна бу кини Олоҥхо дьиэтин директора буолаҕын эн үлэһитин булаар аскыта тутаах үлэһит булу. Ирина Ивановнаны дьэ бу хормейстербыт биһиги сэттэ түмсүүлээх Ирина Ивановнаҕа биһи эрэлбит улахан кини олус үчүгэйдик үлэлиир уонна проега олус үчүгэй саҥа сылга саҥа ат диэн хаһыс да сылыныытта сэттис сылыныттан дии Оннук ыллаабат дьону ыллатар уонна ансаамбылларын уонна хуорун олус үчүгэйдик салайан араас Россияҕа уонна тас дойдуга ситиһиилээхтик кыттан кэлэллэр. Онон мин бүгүн Ирина Ивановнаны эҕэрдэлиибин, финалга бу киирбиккинэн уонна үлэҕэр инники ситиһиилэри баҕарабын. Оннук өссө даҕаны айа тута тур, онотон Ирина Ивановна биллэн турар Эн сулуспун! Дьокуускайга Мария Федорова куоластыыр нүмергит биир. Намын хаар түһэр. Ирина Неустроева куоластыыр нүмергит икки. Николай Макаров, куоластыыр нүмергит үс. Санньыйар күннэрэ үүннүлэр Тыаһа суох Пелагея Семенова, куоластыыр нүөмэргит түөрт. Уйаҕас дьүрүскэ Түлбэри киирэри долгутар Анна Обоюкина, куоластыыр нүөмэргит биэс. Степан Копырин, куоластыыр нүөмэргит алта. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги биэриибит бүтүөр диэри хайаан даҕаны хасса суох сөбүлүүр кыттааччыгытыгар, биир дойдулааххытыгар эмиэ куоластыаххытын сөп 5 5 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйан бараҥҥыт, тэйэ түһэн бараҥҥыт бэйэҕит сөбүлүүр кыттааччыгыт нүөмэрин баттаан, куоластаан иһиҥ. Биэрии бүтүөр бүтэрин тухары эһи куоласкытын ыыта олоруҥ. Ол түмүгүнэн биһиги биллэн турар көрөөччү биһирэбилин быһаарыахпыт. Оттон бастакы миэстэни биллэн турар дьүүллүүр сүбэ манна бу билигин дуэтинэн ыллаабыттарын уонна бу соло ыллаабыттарын барытын көрөн, түмэн дьэ кыайыылааҕы быһаарыахтара. Саха норуота олус сиэн сөбүлүүр, күн бүгүҥҥэ диэри умнубат, ону ааһан сүгүрүйэр улуу ырыа айааччыта Валерий Власьевич Ноев. Кини олус элбэх ырыалардаах, ырыаларын дьон-сэргэ уоһуттан түһэрбэккэ ыллыыр. Маны эргэ киниэхэ өссө үчүгэйдик ситэ биллибэт ырыалар эмиэ бааллар эбит. Оннук ырыаны бүгүн де биһиги истиэхпит. Ол курдук Валерий Ноев тылларыгар уонна дьүрүлүгэр «Ырыатын иһит» диэн ырыаны бүгүн биһиэхэ толорор Хаҥаластан география учуутала Николай Макаров. Көрсүҥ. Сүрэхтэр кэпсэтэр кэннээхтэр дииллэр дьон чахчы Харахтар таайсаллар тапталы эдэр сүрэхтэр онтоһунан аласы оҕото үөрэһэгэй чыычаах тапталы эйэҕэс ырыаннан туойан дьирила Туойан дьирила Арай эн хайыһан көрбөккүн мин диэки куруук сүрэҕи иһитин ырыатын сонньуйа истэҕи арайын аласы оҕото эрэ кычаныа таптаһан истэҕи Дири-дири, дири-дири, дири-ла-та-ри-ри-нан, дюру-дюру, дюру-дюру, дюру-ла-та-ри-ри-нан, туойан дирила. Сарсырда биһинэрде тураммын ааларбар киириэм Күөрэгэй доһумуччуку доробо кэпсээ диэн тиийэ Онтоһонэн дьэ таайбатах тапталыгын киниэхэ кэпсиэ Онтоһоно үөрэгэн чыычаах Николай Макаров, Хаҥалас улууһа. Хайдах маннык ырыа куттаах география учуутала баар буолуон сөбүн бүгүн хаҥа биһиги билэн соһуйан үөрүү сөҕө махтайан олорор бука барыгыт. Онон дьэ өссө төгүл ытыс дохсун тыаһа Николай наһаа үчүгдүк ыллаата уонна өссө кини хас куонкурус ахсын ырыаларын уларыта сылдьар. Ону өссө эмиэ бэлиэтээн этиэххэ наада. Бу ырыаны ааспыт сырыыга ыллаабатаҕа. Эп, онон чэ, Николай Исаевич, эйигин баһаалыста эмиэ атаарабыт. Дьонуҥ, сэргэҥ, көрөөччүлэриҥ эйигин дьэ күүтэ олороллор. Кытаат ситиһиилэри баҕарабыт. Сардаана көрүс. Биһиги кыттааччыларбыт бары эргиччи да талааннаах дьоннор. Ол курдук Николай Исаевич кини учуутал эрэ буолбатах, ырыаһыт эрэ буолбатах, кини дуобакка спорт маастарыгар кандидат буолар. Онон бүгүн биһиэхэ кинини кытта бииргэ дуобаттыыр доҕоро, аймахтара кэлэн тураллар. Николай Исаевич, эҕэрдэлиибин, финалга тахсыбыккынан диплом. Онно бу саха көбүөр диэн сахалыы тыыннаах көбүөр эйиэхэ бэлэх туттарабыт. Александр Степанович, бу дьэ бииргэ дуобаттыыр киһигин доҕоргун өйүү кэллин, онно тон эҕэрдэҕин этэн кэпсээ. Чэ, дуобатчыттар ааттарыттан барыларыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Финалга тахсан сүрдээх үчүгдүк ыллаабыккынан Николай наһаа үчүгэйдик ыллыыр, бары билэҕит. Биир да мин эмиэ иһин музыка сыһыаннаах оҕус киһибин. Биир да сыыһаны оҥорбокко олох наһаа үчүгэйдик бүгүн эмиэ ыллаата. Наар оннук ыллыыр. Ону дуобатчыттар бу Николайга этэбин, бу телефоҥҥар олох суруйа тураллар. Хаста Илья Васильев Андрей Егоров хуруйбуттара этэбин Исай Афанасьев уна элбэхтэртэн бартын ахтабаппын. Так, аха, Сава Петрович диэн маастар эмиэ хуруйда. Бары колостубут дииллэр. Колос бөтө буолла турар Дьэ, оннук диэн эрэнэбит. Онтон манна кэлэн турар кини бу үөрэппит учутала уонна бииргэ үлэлиир коллегата Елена Ильинична. Мин үөрэнээччибин Коляны, кэллиэгэбин Николай Исаевиһы бу республика үрдүнэн ыытыллар ырыа күрэҕэр финалга тахсыбытынан эҕэрдэлиибин уонна кини ыллыырын наһаа сөбүлүүбүн, киэн туттабын, өссө даҕаны ырыаҥ инники үөһэ көтүтэ турдун. Уонна бу коллектив аатыттан бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Эҕэрдэ Маргарита Валерьевна аймахтар ааттарыттан тыл этиэн баҕарар. Биһи улахан убайбытын Ой Биһи улахан убайбытынан эмиэ киэн туттабыт маннык улахан проекка ситиһиилээхтик кыттан бу финалга таххыбыттан ис сүрэхпиттэн үөрэн тураммыт киниэхэ биһиги бу аймахтар үөлээннээхтэр буоламмыт бу легенда Аркадий Алексей Алексей кимтэй? Алексеевич, аха, тугун Михайлович тугун баянын аха бэлэх унабыт уонна бу киниэхэ сибэкки чөмөт. Махтал. Николай Исаевич өссө төгүл эҕэрдэ. Онна онтон эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас угуйукка барабыт. Ханна да ыраатыман сотору көрсөхпүт. Түүн киирэр сиик түһэр, күн өмөр кэмигэр Им сүтэр сир сиҥнэр, симимдир кэмнэргэ Эн сулускун биэһэннэриттэн үөһэ саастаахтаргын аллаах биһиги ырыа күөн күрэһэ дьэ олох саамай уутугар хаарыгар киирдэ. Онуттан куоласта турар булуохтаахат 55 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаат, уну тэйэ түһэн баран сөбүлүүр кыттааччы нүөмэрин баттыыгыт. Сөп биһиги Бу бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбыт бырастыгытын төрдүс, төрдүс септ. Кини Пелагея Петровна Семенова диэн Хаҥалас улууһуттан төрүттээх сүрдээх үчүгэй талааннаах ырыаһыт эмиэ оттон этэргэ ытык сааһыгар сылдьар. Маны сэргэ кини өссө куонкуруспут иккис күнүгэр бадаҕа эбэтэр үһүс күнүгэр эбитэ дуу Хомурҕаны өлөрөн кэбиспитэ, ону ол диэбэккэ күүстээх анаатынан кэлэн, ыһыктыбакка син биир эппит тылыгар туран, манна куонкуруспутугар сүрдээх үчүгэйдик чаҕылхайдык кыттыбыта. Онон дьэ Леонид Попов тылларыгар, Егор Кампеев дьүрүлүгэр «Урааҥхайдыы уруй» диэн ырыаны бүгүн финалга толорор Пелагея Семенова. хаалыйбат. Доҕотторбут кэлэллэр, долгуйа кэтэһэбит. Түлүгэҕэ киирэллэрин, түмсэн туран күтэбит. Ураңқайды уруй болун, сақалы айқал талбам. Ийэ дойду күн олун, түмтэ улу туймаатам. Доҕотторбут кэлэллэрэ, долгуйа кэтэһэбит. Түһүлгэҕэ кэлэллэрин, түмтэ туран күтэбит. Түһүлгэҕэ киирэллэрин түмсэн турар күтэбит. Кыталык көрү кырайын, көрү бана оонньоото. Хоһоно киэнэ ырахын, хомустара оонньоото. Хомустара оонньоото. Оһо кайдыра хока эһэ кайдыра хекэй оһо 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 кай эһэ эһэ эһиэкэй. Урааҥхайды уруй сахалыы айхал диэн олус үчүгэйдик сахалыы ыллаата биһиэхэ Пелагея Семенова ытыс дохсун тыаһа буолуохтун. Уонна кинини биһиги финалга киирбитинэн өссө төгүлэҕэ дэлиибит. Иннэ диэн туран, баһаалыста дьэ Пелагея Петровна эйиэхэ бу эмиэ доҕотторуҥ наһаа үчүгэй бэлэх туттараллар. Өссө төгүл ситиһиилэри баҕаран тураммыт, дьэ чугас дьоҥҥор атаарабыт. Сардаана баһаалыста үөрэ-көтө көрүс. Петровнаны биһиги үөрэ-көтө көрсөбүт. Манна кинини бииргэ төрөөбүт балтыта Агафья Петровна уонна сиэн балтылара кэтэһэн тураллар. Эҕэрдэлиибит Пелагея Петровна олус үчүгэйдик ыллаатын, онно бу финалга киирбит туоһун, эйиэхэ диплом, эн сулускун. Уонна биһиги компаниябыт аатыттан сибэкки дьөрбөтө. Эп манна балтыгын аҕалыах. Бииргэ төрөөбүт эдьиийбин Эҕэрдэлиибин. Бу Агафья Петровна киниттэн 10 сыл көрөбүт. Ототон хэрэйдээххэ хайдара эн кинини көрөн истэн дьарылаатыннарбытын була оннотон Пелагея Петровна эйигин араас кыта дьэ ырыаҕа бигэнэн улаатыннарбыт буолуохтаах. Оннук, оннук. Биһи кыра эрдэхпитинэ биһи эдьиийбит олох сүгэ сылдьан бэйэтэ ыллыыр этэ. Онно кини ырыатыгар бигэнэн утуйар этибит. Онтон кэнники кульпросвекка үөрэххэ киирэн баран олох тэйсэн хаалбыппыт. Мин убайбар иитиллибитим. Хаҥаспын буоллаҕына ийээ диир этим. Онтон бу улахан эдьиийдэрим буоллаҕына Миша убайбар иитиллибиттэрэ. Иннигинэн тэсиһэн бараммыт кэнники арай Самарсуҥҥа кийиит буолан тахс барбыта дии. Онно барбытыгар дьэ биһигини оҕолорун көрдөттөрөр дьэ биһигини ыҥыран ылбыта Галялаах миигин. Аха. Кэргэнэ Руслан армия бардаҕа дии. Ону кыра оҕолорун биһи көрөммүт эмиэ улааттыбыт. Ары эдьиим олох субуота өрөбүлгэ олох олорбот дьиэтигэр. Кулуупка худрук хоровик, ырыаһыт, драм, кружок барыты, барытыгар олох сүүрэр-көтөр. Арай биһиги дьиэбитин-уоппутун, аспытын-үөлбүтүн барытын биһи бэйэбит толорор этибит. Онтон Онтон туран Хаҥалас улууһугар дьэ кэлэн Агафья Петровна тохтоон эрэ мааҕын булланы эн саҥараҕын диэппэр уопун олох хата саҥарбаппын диэбитэ уонна олох манна кэрэ кэпсээн буолаары гынна хэп онте Миленаттан кыратык ыйытыаххайыҥ бу сиэн балтытыттан эҕэрдэ тылы Чочо Полинаны эҕэрдэлиибин, наһаа үчүгүйдүк ыллаатын. Хэп Агафья Петровна чэ онно бу этэн испиккин Аха, оттон кылгастык эттэххэ, мин эдьиийбиттэн холобур ылабын. Холобур биһиги мин билигин Чыаппара Чурапчы Чыаппаратыгар кийиит буолан олоробун. Онно Алгыс ветеран хора баар эбит. Онно билин ыллаһа дьабын. Үҥкүүлүүгүн өссө. Уонна өссө саамай тапталлаах үҥкүү ансамбла баар. Алаҕар далбардара диэн. Онно бачааҥҥа диэри үҥкүүлээн дайа сылдьабын. Инньэ эдьиийбиттэн олох хаалсыбаппын. Эдьиий да эйиэхэ үчүгэй холобур буолбут эбит, наһаа үчүгэйдик улаатыннарбыт. Музыкальный кружокка сылдьаллар, олох көтүппэттэр. Инньэ Пелагея Петровна биллэн турар, эн сулускун! Дьокуускайга Мария Федорова, куоластыыр нүмергит биир. Намын хаар түһэр. Хомуспун сахалыы титии. Ирина Неустроева, куоластыыр нүмергит 2. Николай Макаров, куоластыыр нүмергит үс. Пелагея Семенова, куоластыыр нүмергит түөрт. Уйаҕас дьүрүскэт Күлбэри киирэри долгутар Анна Обоюкина, куоластыыр нүмергит биэс. Степан Копырин, куоластыыр нүмергит алта. Эн сулускун бырайыак көрөөччү биһирэбилин, эн көрөөччү быһаараҕын. Онон биһиги биэриибит бүтүөр диэри биэһэн 5 33 нүөмэргэ сөбүлүүр кыттааччыгар смс куоласкын ыыта тур доҕоттор олох. Сөп. Николай Герасимов тылларыгар Степан Сергучев дьүрүлүгэр ыйдаҥалаах түүн диэн ырыаны иһиттэххэ биллэн турар хас биирдии киһи тапталлааҕын саныы биэрэр. Онон бу ырыаны биһиэхэ анаан толорор. Олус кэрэ, олус сырдык, олус истиҥ куоластаах ырыаһыппыт Анна Обоюкина, Таатта улууһа. Ыйдаҥалах түүн доҕорум, тахсыахха дуу күүлэйдии. Хайдахтаах курдук үчүгэйдик ыллаата. Анна Абаюкина ыйдаҥалаах түүн диэн ырытынан хас биирдиибит сүрэҕин оло уулларан кэбистэ. Онуттан дьэ биһиги Аннаҕа биллэн турар ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит хайаан да куоластарын смс нөҥүө ыыппыт буолуохтаахтар дии саныыбыт. Онон Анна Михайловна наһаа үчүгэй ырыан иһин өссө төгүл махтанабыт уонна эйигин дьэ микс зонаҕа атаарабыт. Чугас дьоҥҥор, баһаалыста. Биһиги бырайыакпытыгар кыттыбыккар ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Сардана, көрүс. Анна Михайловна биһиги манна кэтэһэн ахан турабыт. Кинини манна өйүү кэллилэр. Кини уола, сиэн балтылара уонна сиэннэрэ. Анна Михайловна эҕэрдэлиибит эйигин. Бу проекка олус ситиһиилээхтик кыттыбыккынан. Сибэкки дьөрбөтө, дипломҥун тутан кэбис уонна сахалыы тыыннаах кавер. Роман бу Анна Михайловна уола. Дьоттон бу дьиэ кэргэҥҥэ ийэн проекка кыттыбыта билиннэ дуо? Биллэн була. Оттон биһи бары мунньустуннубут диэххэ сөп, түмүстүбүт, аймахтар бары. Уну чугас доҕоттор эмиэ бу куоластааһыҥҥа активно кыттаннар, оттон ийэбит бу финалга таҕыста. Оннуттан бу ийэбитинэн биһи киэн туттабыт. Уонна бу проекка, бу билиҥҥи буола турар проекка биһи махтаныахпытын баҕарабыт. Ийэбит манна кыттан сүрдээн диэн сэргэхсийдэ. Оннуттан барыбытын түмтэ диэххэ. Оннуттан бу проект өссө сайда турарыгар баҕарабыт. Оннук өссө даҕаны элбэх норуоттан тахсыбыт ырыаһыттар биһи проектар кэлэн үүнүөхтэрэ, сайдыахтара. Онтон билигин Анна Михайловна бойуу күнэ эн Сулускун! Саамай да сөпкө эттилэр, ол курдук бу биһиги ийэбит бу куонкуруска, бу бырайыакка кыттан сэргэхсийдэ диэн саамай сөптөөх этии буолла. Ото биһиги бу бырайыакка кыттыбыт кыттааччыларбытыгар оттон ити көрөгү курдук диплом туоһута, итиэннэ оттон сибэкки дьөрбөтө, өссө сахалыы көбүөр. Уонна та самый сүрүнэ диэн кырдьык чахчы бу бырайыакка кинини бар дьон биллэ көрдө. Уонна өссө саха телевидениетин архыыбыгар олох үйэлэргэ хаалан хаалаллар. Оннук үчүгэй ис хоһоонноох бырайыак буола турар доҕоттор. Сөбүттэн өрөйөбүт чөрөйөбүт уоннаттан бу бырайыакпыт бүтэһик алтыс нүөмэрдээх кыттааччыта аха Степан Копырин Мэҥэ Хаҥалас улууһа Сергей Сыроватскай тылларыгар уонна дьүрүлүгэр Мичилий диэн ырыаны бука барыгытыгар бэлэх уунар. Көрсүҥ, Степан Копырин. Долгуйа көрбүтүм эйигин Намнарын кэрэчэт бэйэҕин Сүрэхтэр истиҥник кэпсэтэр Ол кэрэ, ол үтүрүтүн Сибэкки кэриэтэ тэттэрэҥҥин Дууһабын долгутан ылбытыҥ Оругуйдук устаҥҥын кэлбитиҥ Сэмэйдик мичийэн ылбытыҥ Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥин Мичили, мичили, мичили Күндү чөмчөк курдук тырымнаҥын Мичээрдээн миэхэ бэлэхтии Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥин Мичили, мичили, мичили Күндү чөмчөк курдук тырымнаҥын Мичээрдээн миэхэ бэлэхтии Эн үөрүү, эн кэрэ мичээриҥ Сааскы кэм чаҕылын кэриэтэ Эн истиҥ эйэҕэс мөссүҥҥүн Эн би тапталбыт иэйиитэ Сибэкки кэриэтэ тэттэрэҥҥин Дууһабын долгутан ылбытыҥ Оргууйдук устаҥҥын кэлбитиҥ Сэмэйдик мичийэн ылбытыҥ Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥ Мичили, мичили, мичили Күндү чөмчүк курдук тырымнаҥын Мичээрдээн миэхэ бэлэхтии. бэлэхтии. Ыраас күндү күлүмнэҥ, мичили, мичили, мичили. Күндү чөмчүк курдук тырымнаҥын, мичээрдэ эн миэхэ бэлэхтии. Сырдык ыраас күндү күлүмнэҥин, мичили, мичили, мичили. Күндү чөмчүк курдук тырымнаҥын, мичээрдэ эн миэхэ бэлэхтии. Степан Копырин толоруутугар Мичили диэн аһады үчүгэй сэргэх ырыаны иһиттибит, олох бары сонно тута мичээрдии түстүбүт. Оттон санапыппы курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһа саамай кыра иэннээх улууһунан биллэр, ол эрээри саамай элбэх нэһилиэнньэлээх улууһунан биллэр. Онон олус элбэх киһи биһиги Степаммытыгар хайаан да куоластаабыт буолуохтаах. Маны сэргэ кини киинэ түспүт биһиги айаммыт Уус Алдан улууһа эмиэ дьэ Степан Копыриҥҥа эмиэ куоластаабыт буолуохтаахтар. Онон дьэ биһиги Степан Копыриҥҥа ситиһиилэри баҕарабыт. Олус үчүгэйдик биһиги бырайыакпытын киэргэттиҥ. Уонна эйиэхэ үлэҕэр-хамнаскар ситиһиилэри баҕарабыт. Инньэ диэн тураммыт дьэ эмиэ чугас дьоҥҥор атаарабыт. Кытаат бу курдук мичээрдии сырыт, куруук уонна сырдыгы саҕа сылдьаргар баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Степан Васильевиһы кытта манна бииргэ үҥкүүлэһэ турдулар. Кинини доҕотторо баянист уолаттар Александр Прокопьевич уонна Степан Дмитриевич. Эҕэрдэ! Степан Васильевич эйиэхэ диплом туттарабыт уонна сахалыы тыыннаах кэбиэр. Александр Прокопьевич, дьэ тугу этиэн? Мин Степаны 79 сылтан билэбин. То диэтэххэ, ЯПУ-1 училищеҕа үөрэммиппит, биир уопсайга олорбуппут, ол саҕаттан кини ыллыыр, олох уопсайынан Майаҕа көспүтүн истибитим. Уонна олоххо тардыһыылаах, дьэ уопсайынан активнай. Хөп оннуттан Степан Васильевич бу бырайыакка кэлбитигэр буруйдаах киһи манна кэлэн турар. Ол курдук Степан Дмитриевич кинини манна угуйан, кучуйан аҕалбыт эбит. Дьэ мин бу табаарыспар бу финалга киирбитинэн итиитик истинэ ардалиибин. Биһи дьигинэн икки уолу аҕалан кыратын такайаатым кытынныбыт. Наһаа үчүгэйдик кытынныбыт уоссайынан. Уонна бу Ыстапаан уоссайынан туох баар ити общественнай үлэһин барытыгар саамай активнай театр театрга били ыытыллар туохтара мероприятие бэйэтэ ыытара. Тамадааллыыр, туох баар талаан барыта баар киһитэ. Дьэ, Степан Дмитриевич, кырдьык даҕаны эн Степан Васильевичка продюсер эбиккин. Дьэ, вот онтон эйиэхэ махтал. Ол курдук биһи проектпытыгар маннык чаҕылхай кыттааччыны бэлэхтээбиккэр диэхпин сөп буолла дии. Степан Васильевич Копырин эн Сулускун! Дьокуускайга Мария Федорова, куоластыыр нүмергит биир. Намын хаар түһэр. Хомуспун сахалыы титии. Ирина Неустроева, куоластыыр нүмергит икки. Эйиэхэ мин ырыа бэлэхтии. Хонуктараһыннар сүттүлэр. Николай Макаров, куоластыыр нүмергит үс. Санньыйар күннэрэ үүннүлэр. Тыаһа суох Пелагея Семенова, куоластыыр нүөмэргит түөрт. Уйаҕас дьүрүскэ Күлбэри киирэри долгутар Анна Обоюкина, куоластыыр нүөмэргит биэс. Степан Копырин. Куоластыыр нүөмэргит алта. Дьэ, олох билигин даҕаны өссө куоластааһын бара турар доҕоттор. Онон дьэ сөбүлүүр кыттааччытыгар хайаан даҕаны куоласкытын ыытыҥ. Эһиги куоласкытынан биллэн турар көрөөччү биһирэбилин быһаарыахтара. Сепаттан дьэ билигин дьүүллүүр сүбэ улахан олох атыыр мунньахха барда. Аха, онон дьэ кыайыылааҕы дьэ онно улаханнык дьэ быһаарахан турар буолуохтаахтар. Сепатта бу бириэмэҕэ үгэскэ кубулуйбутунан биһиги оттон артыыстарбытын ыҥыраммыт дьэ эһигини үөрдээччибит, көтүтээччибит. Оттон дьэ билигин финалга биһиги ыҥырдыбыт. Эһи бары сөбүлүүр артыыскытын. Ол курдук Павел Габышев тылларыгар Галина Шохурдина суруйан хаалларбыт «Балыктаах киэһэтэ» диэн ырыаны эһиэхэ анаан толорор Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов. Сүүһүнэн от лампалар мичилии үөрэллэр Балыктаах ымыччаты Олгуйар курдуктар Тулабыт эргичий Тоҕо баҕас кэрэтэй Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ Көрдөх нардаах ыччаттар Хаамыстылар кэккэлээн Бары дьону көҕүлээн Ыллылар туойаллар Тулабыт эргичий Тоҕо баҕас кэрэтэй Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Тулабыт эргичий, тоҕо баҕас кэрэтэй, Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Иллэҥ кини атаара, маннык үтүө киэһэлэр, балыктаахха биһиэхэ, мэлдьитин буолаллар, тулабыт эргичий, тоҕо баҕас кэрэтэй, Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Тулабыт эргичий, тоҕо кэрэтэй, балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Тулабыт эргичий, тоҕо баҕас кэрэтэй, балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов балыктаах киэһэтэ диэн ырыата бүгүн биһиэхэ дьоро киэһэбитигэр ылланна доҕоттор. Эн сулускун бырайыак түмүктүүр түһүмэҕэр. Дьэ, Дьэ, хаамай долгутуулаах түгэммит үннэ. Дьэ, оннун дьэ. Тон дьүллүүр сүбэбит олох бу бэлэм олорор кыайыылааҕы этээри көрөөччүлэрбит эмиэ кыттааччыларбыт олус диэн долгуйан тураллар онно биһиги дьүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлин Сахаайаны ыҥырабыт. Сөп. Маны сэргэ дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрин эмиэ ыҥырабыт доҕоттор. Эһэниитэ Саха Республикатын народнай артыыһа буолуоҕа хоту дьин сыйаттым буолаачча. Артыыһа Сахая Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Владимир Индигирскэй Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Ырыа Саарын Биһи дьүүллүүр сүбэбитигэр ытыс дохсун тыаһы булутун наһаа да үчүгэйдик үлэлээтилэр. Кинилэргэ эмиэ ыарахан. Тоҕо диэтэр биһи кыттааччыларбыт бииртэн биир үчүгэй талааннаах, чаҕылхай кинилэргэ талалларга наһаа уустук буолуохтаах. Ону чэ ол туһунан бэйэлэр санааларын этиэхтэри истиэххэйин баһаалыста. Чэп-чэптэн бастаан биһиги хаҕылыаххайыҥ. Ырыа саарын дьэ хайдах бу бүгүҥҥү дьоро киэһэ кэлэҥҥин эн сүргэн көтөҕүлүннэ дуо чэрэ? Маннык проект наһаа үчүгэй Тойдахына бу сааһырдыбыт чин тохтоон хаалбакка, онуттан бэйэлэрин эмиэ дьоҥҥо-сэргэ холойон холонон көрдөрөргө, бэйэлэрин ырыаларын тиэрдэргэр наһаа наадалаах передача эбит. Онуттан дьоннор бэйэлэрэ да астыналлар, боростуой дьоннор, уонна бу сахан дьоно эмиэ онтон астына көрөрүттэн мин эмиэ наһаа үөрэбин. Деп. Салгыы Хатар биһи көрөөччүлэрбит онно долгуйа хай тураллар. Кинилэр эмиэ сынаҕа ыҥыра. Ыҥырабыт да. Септианан баһаалыста ыҥырыахайыҥ. Турдуннар онтон кыайыылаах. Дмитриевна баһаалыста киириҥ. Биһи дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттин да. Ыраатабыт, туруорабыт. Ону хайдах Дьэ, бу бааллар биһиги сүүмэрдиир түһүмэхпитин бартын ааһаннар. Финалга киирбит алта чаҕылхай Бу маннык кыттааччылар. тураргыт ордук чахчы сөп да. Вот, дьэ биһиги ырыа саарын санаатын иһиттибит, аны билигин Владимир Петрович Индигирскэй санаатын истэбит. Мин дьоллоох киһибин тоҕо диэтэхэ, Биһиги бу таптыыр телевидениебыт миигин убаастаан ыҥырбыт жюрига үлэлээтим мин. Наһаа астынным. Биһи туох ааттаах талааннаах дьоннор биһиэхэ наһаа үчүгэй ырыаларын, таптаан, дууһаларын барытын биитин биирибитин киэргэттилэр. Мин наһаа дьоллоох киһибин. Уонна дьэ дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Сахаайа. Дьэ, доҕоттоор, бастатан туран, бу биһиги киэҥ улахан күрэхпит, үрдүк таһымҥа ааһан эрэриттэн мин наһаа дьоллоохпун, наһаа үөрэбин уонна хас биирдиигитигэр, финалистарбытыгар уонна кастиҥҥа кэлбит дьоһун мааны дьоммутугар, талааннаах дьоҥҥо уонна хас биирдии кыттааччыларбытыгар ырыһыттарга ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна оттон махтал буоллун биһиги телевидениебытыгар бу маннык үчүгэй бырааһынньыгы дьоммутугар сэргэбитигэр бэлэхтээбиккитигэр барҕа махтал буолан буолуохтун уонна оттон объявляем победителя ди Хаамай дьэ долгутуулаах түгэммит Олох тигинээн кэллэ, олох манна барабан тыаһа арааһыта Кыайыылааҕы биһиэхэ иһитиннэриэҕэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания директора Олег Егорович Колесов. Көрөөччү биһирэбин. Көрөөччү биһирэбилин биллэбит. Билигин биһиги көрөөччүлэрбит саамай элбэх куолаһы кимҥэ ыыппыттара дьэ кини көрөөччү биһирэбилин ылыаҕа. Үтүө киэһэнэн күндү биһиги кыттааччыларбыт уонна кини ыалдьааччылара көрөөччүлэрбит, телевизорынан көрөөччүлэрбит бука баргытыгар маннык үтүө кэрэ киэһэ үүммүтүнэн ис сүрэхпититтэн бу саха телевидениетин бары айар бөлөҕүн аатыттан эҕэрдэлиибит. Кырдьык наһаа долгутуулаах түгэн. Биһи кыттаач бу таһыныахха. Бу икки ый устата биһиги кыттааччыларбыт республика араас муннугуттан кэлэн аҕам саастаах дьон наһаа үчүгэйдик ыллаан, туойан бу биһиги киһэлэрбитин киэргэттилэр. Уонна манна даҕатын эттэххэ, тыа сирдэринэн бу кэмнэргэ үрдээҕин ырыттыбыт. Гастрол э командировка бөҕөҕө та гастрол курдуга. Онно буоллаҕына ырыттахпытына дьэ бары экраннарын иҥэр олороннор биһиги кыттааччыларбытын наһаа сэҥээрэ көрөллөр, олох арахсыбакка телевизортан арахпакка көрөллөр эбит. Онон эһиэхэ баргытыгар кыттааччыларбытыгар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Дьүүллүүр сүбэҕэ эмиэ улахан махтал. Дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахая наһаа үчүгэйдик биһиги ырыаһыттарбытын, кыттааччыларбытын кынаттаан, бэйэтин үтүө тылларынан бу өссө даҕаны ыллыы-туойа сылдьалларыгар кынаттаабыккар махтанан туран бу Эбэкки дьөрбөтүн эйиэхэ бэлэх. Онтон Дьүллүр Хүбэ Владимир Петрович даҕаны, Алексей Васильевич даҕаны, онтон да атын элбэх дьүллүр сүбэ кэлэн биһиги бырайыактарбытыгар үрдээҕин өйөөтүлэр. Онуттан кыттааччыларга барыларыгар даҕаны наһаа үчүгэй сүбэни-аманы идэлээх дьон быһыытынан кынаттыыр тыллар эттилэр. Билигин биһиги бу көрөөччү биһирэбилэ диэни экраҥҥа болҕойон көрүөҕүҥ. Дьэ төһө элбэх куолас киирэн хайалары кыайыылаах буолбутун мин билбэппин. Манна арай туоһу суругу тутан турабын. Бу көрөөччү биһирэбилэ диэн анал ааты ылбыт киһи Абырал санаторийга сынньанар чиэскэ тиксиэҕэ. 14 хонук устата. Ямын көрүҥ эрэ. Кыйылаанан эрэллээхтик Мария Федорова тахсар. Мария Дмитриевна 944 диэн. Мария Дмитриевна, эйигин эҕэрдэлиибин. Саха сирин дьоно барыта эйигин наһаа махтана, сүгүрүйэ, эн куоласкар киэн тутта иһиттилэр. Онон дьэ ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу көрөөччү биһирэбилэ диэн биир саамай улахан кыайыгынан диэххэ. Уонна Абырал диэн санаторийга сынньанаргар эйиэхэ бу туоһу суругу туттарабын. Наһаа үчүгэйдик дуоһуйа сынньанан, чөлгө түһэн, өссө биирдэ оттон доруобуйаҕын чэбдигирдэн, өссө уһуннук дьоллоохтук ыллыы-туойа сылдьаргар ис сүрэхпититтэн баҕарабын. Махтанабын. Ыллаалабын да. Баһыыба. Мен истинник эбээли Ата үчүгэйин. Махтанабын. Бу курдук ытык сааска диэри ыллыы туойа сылдьар киһи уонна көр ол турар эн кыайыыҥ биир улахан бэлиэтэ кубок иккиэн барыахха уонна ону ылыахха. Таһыныхай. Өссө төгүл Мария Дмитриевна Федорованы көрөөччү биһирэбилин ылбытынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ ону туоһулуур кубок. Мария Дмитриевна сынньанан өссө элбэх ырыаны айан, ойон кэлиэ диэн Ону эрэнэбит. биһиги Эн сулускун бырайыппыт саамай аҕам хаастаах уонна саамай дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт Мария Дмитриевна Федорова Уус Алдан көрөөччү биһирэбилин ылла. Онон дьэ абырал диэн бу наһаа үчүгэй туругу чэбдигирдэр, тупсарар дьэ санаторийга путевка ылла. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит бу күннэр тухары бары бииргэ киэһэ бары сахабыт телевидение кытта бииргэ буоламмыт эн сулускун бырайыак биэһин саасыртан үһэ хаастаахтары кытта дьэ наһаа үчүгдүк тэҥҥэ ыыттыбыт. Онуттан мин бииргэ ыыппыт кыыспар Сардаанаҕа наһаа үчүгэйдик үлэлээн кэлбиппитигэр эйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн туттарыахпын баҕарабын. Бу курдук курут кэрэ буола сырыт уоннаттан өссө төгүл сүрэхтэниигинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Өссө да эйиэхэ Отон даҕаны бу маннык курдук үөрүйэх чаҕылхай ыытааччыны кытта биир бырайыак үлэлээппитин олус диэн үөрэн долгуйан турабын. Махтал, махтал, сэр барҕа махтал. Ото күнү көрөөччүлэрбит дьэрэ. Билигин саамай долгутуулаах түгэммит. Дьэ быйылгы 2025 сыллаахха ыытыллыбыт эн сулускун бырайыакка ким кыайар эбитий? Өйдүүгүт бары дьэ хайдахтаах хас да күн буолбута дии. Бастаан бэйэлэрэ суолун ыллаабыттара, онтон куонкуруһа ааспыттара, өссө туора сорудах, ол сорудахха ола билбэт ырыаларын ыллаабыттара эһэртэ. Аны салгыы өссө дуэттыыллар. Уонна дьэ саамай барыларыттан кылаан кыайыылаах бастыҥтан бастыҥ ким буолар эбит ону дьэ билигин билэбит дьүүллүүр сүбэҕэ биһиги тылы биэрэбит. Владлена Павловна. Дьэрэ, самай народный проектпыт Эн сулускун конкурс кыайыылааҕынан Пелагея Петровна! Пелагея Петровна! Микрофону биэриэххэ наада, Пелагея Петровна. Пелагея Петровна Семенова Хаҥалас улууһа. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан эн сулускун бырайыак муҥутуур кыайыылааҕынан буолла. Эҕэрдэлиибит ис сүрэхпититтэн. Пелагея Петровна, олус үчүгэйдик көмүс куоласкынан хас биирдиибитин дууһабытын сылаанньыппыккар, санаабытын көнньүөрдүбүккэр, хүргэбитин көтөхпүккэр ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Олох ыараҕаттан чаҕыйбат, туохтан да иҥнэн турбакка, бэл ыалдьа да ыһырыттар бүгүн кэлэн биһигини бу күннэргэ ыллан тойон киһибитин кэргэппиккэр махтанан туран, бу курдук Бэс Чагда диэн Москва куоракка бар санаторийга туоһу суругу туттарабытын көҥүллээ! Эмиэ 14 хонук устата дьэ Москваҕа бэс чагдаҕа наһаа үчүгэйдик сынньанар киһи буолла. Мечтаҥ да? Дьэ, баҕа санаа туолбут. Пожалуйста. Пелагея Петровна, пожалуйста, микрофон туттарабыт. Үчүгэй бу программаны проегы оҥорон бу биһиги саастаах дьоннор үөрэ-көтө кэлэммит бэйэбит тыыммытын таһаара баҕабытын толорон бу кыттыбыппытыттан кинилэргэ барҕа махтал буоллун. Хобурдук үлэлэрэ чэчирии, сайда, өссө интэриэһинэй проектары таһаара турдуннар. Уонна бары бииргэ ыллаабыт, туойбут бу кыттыылаахтарбытыгар барыларыгар махтанабын, өйөөбүккүтүгэр бары үөрбүккүтүгэр наһаа үчүгэйдик үтүөнү санаабыккытыгар барыгытыгар махтанабын. Долгуйу. Дьэ, уонна дьэ эмиэ ол бэлэхпитин саамай сүрүн бирискин илдьэ. Эҕэрдэ! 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 Эн сулускун бырайыак быйылгы муҥутуур кыайыылааҕа Пелагея Петровна Семенова Хаҥалас улууга. Пелагея Петровна, эн сулускун! Инэгэн тураммытча чахчы даҕаны Отто биһиги финалистарбыт, эһиги бары кыайыылаахтаргыт, эһиэхэ тыс дохсун тыа буолуотун доҕоттор. Уонна бу бырайыакка сылдьаҥҥыт, эһи бары доҕордостугут, бэйэ-бэйэҕитин кытта хайдахтаах курдук үтүө, истиҥ эйгэлээх биэрии буолар бу эн сулускун бырайыак. Чэ, иннигэн тураммыт, бука барыгытыгар дьүүллүүр сүбэҕэ кыттааччыларга, биһиги аккомпаниатордарбытыгар, биһиги музыканнарбытыгар, биһиги бу телевидение бары үлэһиттэригэр, бырайыак тэрийээччилэригэр барыгытыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит. Уонна биллэн турар, күндү, эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр! Куруук ыллыы сылдьыҥ, куруук үөрэ сылдьыҥ. Аныгы эн сулускун бырайыакка көрсүөххэ диэри! Эҕэрдэ барыгытыгар! Party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and boom boom. Эбэлэрдэ эһэлэрдэ ыллан тойон биэрдибит. Эн сулускун күлэһигэрин күлэн битийдибит. Оҕолорбут өйөтүлэр, ситтэрбит долгуйдулар. Эдэр сааһы эргиттибит, биһиги бииргэ сэннэрбит. Вот, вот, вот күлэрин курдук биһи моднай буоларыбыт аныгылыыбыт. Party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and boom boom. Кыргыттардын, уолаттардын ыллан туойан биэрдибит, Эбэлэргит, эһэлэргит хайдахтарый диэтибит. Оҕолорбут астыннылар, сиэттэрбит соһуйдулар, Доҕотторбут өйөнөр биһиги дьоллоохпут. Сэннэрбит лайк, лайк, лайк күлэрин курдук биһи моднай буоларыбыт аныгылыыр. Party for everybody dance, come on and dance. Come on and dance. Come on and party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and boom boom. Ой, хаттаҕары наһаа долгуйдум. Ээ, барыта үчүгэй буолуо. Хайдах эрэ быппах иһиэхпин баҕардым. Ой да. Оо, дьүүллүр сүбэ. Кытаатыаххайын! Party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and party for everybody dance. Come on and dance. Come on and dance. Come on and boom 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 dance. Блес маҕаһыын тарбахтарыгар талааннаах иистэнэр хоруоҥканнан үлүһүйэр маастардарга аналлаах маҕаһыын буолар. Иис уонна хоруоҥка дьоҥҥо моториканы сайыннарар, ону таһынан эбии дохуот киллэрэргэ көмө буолар. Ыһыахха бэлэмнэнэр түгэҥҥитигэр Блес маҕаһыынтан араас табаардары булуоххут. Айар куккут кыаҕын толору арыйарга Блес маҕаһыын көмөлөһүөҕэ.